Ndiyoyika nosela amanzi. Wanikwa ngumntu endizalana nawo, ngoba umona ungenza nantoni na. Umntu onomona ukuphatha njengotshaba lwakhe, logama ungamenzanga nto wena, logama ungamenzanga nto, ukuthatha njengotshaba, akulwe njengotshaba ungazi wena. Khangela uYosefu, ungena intlanganiso, iguqula igama lomntakwabo, kuthiwe ngulamphuphi. Ngabantu abanomona, imida abanayo. Masimthengise, masimbulale, masimfake emhadini. Ngabantu abanomona. Igazi lomntakwabo alikhethi into kumntu onomona. So ungazuthi sisihlobo sam esi asinakundimonela, ungathi ngumntakwethu lo akanawundimonela, ungathi ngudadewethu lo akanawundimonela. Umona awunamida.